Salom horasma dihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata nitu hatta jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame siat debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hata na gabe jamita di partangyang hata na laos epistel di Minggu Trinitatis di tanggal 31 Mei 2026. Ima hatani tu hata na tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 44 ayat sada rodi ayat walu. Hujahama dihita sonoma di dok hatani tu hatta. Alai anggon waing tangi homa ale Jakob naposoki dohoto ale Israel naung hupiliti. Sonod do hatani Jahuba na manopa jala na jumadihoko na mangurupiho sian hatutubum. Unako mabiar ale Jakob naposoki dohoto ale bangso natigor naung hupiliti. Ai usehonoku ma aek tujolma na mauas dohot akasunge tu na mahiang. Usehonoku matutu todikku tu pinoparmu nuaing. Jala pasu-pasuku tu pinoparmu sugut. Asa martubur nasida di holak-kolang ni duhut-duhut songon arung di topi ni akasunge. Sadaup madok Jahoba napuna au. Jala sadaan marpangguarhon guar ni si Jakob. Jala na asing muse manuraton dohot tangan na Jahoba do napuna au. Huhut mangasahon guar ni Israel. Sonod do hata ni Jahoba, raja ni Israel doho si palua ibana, Jahoba sebaot. Ahudo parjulu jala ahudo parpudi, jala dang adong debata dukon niau. Jala tung isema tudusonau maju di pabua mai, jala di pajojor diau. Olak nina hupatidang bangso saliling-liling nai. Dohot akan masa sugut di pabuah yamma. Unak kamu tahuton jala unang manod ditodit. Danunga sian nahinan ahu patubigi tuho jala hu pabuah. Alai hamudu akka sitidangiku. Dangadong debata dukon niau jala dangadong haporusan na asing. Dangadong anggo na huboto. Ima hatani itu hata. Dangadong debata dukon niau. Molo di hata Indonesia di dok tidak ada Allah selain daripadaku. Ima na taida di bagasa trupukon jala 25 padohani rupane di dok. Di ayat onom dohot di ayat walu. Dangadong debata dukon niau. Ninna disi. Somal na kamang dohot tamuinang akahata manang padohan na di paulahulak di dok, manang maos di dok, manang say diulahi ba sasitong na ido hata namacay arga. Namacay peting may rupani manang namacay rikositutumay. Jadi dus dui molosongo kita madok sidohonota molosai tapaulahulak rupani ba di bagasar rohata odo pesan nanaing dohonokku. Tarsoni ma isarani nama jahabuku. Jadi olo do manang napigahali jupahita kalimati manang hatai berarti odo na gabe odolan na odo pesan nanaing dohonon. Soni mahita rupani nuaing mangatusi diaka padohan nasay maos di padok.
Lausi manuaing nabui ta atusi di bagasan turpukon. Molo pola 2 hali hatai di doktu bangsa Israel, berarti ada pesan khusus, ada pesan penting nanaing dohononna tu bangsoi nang tuhita di bagasan partikianon. Jadi adong pesan nama cai arga nanaing si pasahaton. Na perjulu sotung adong si sobaun na asing dukon ni debata. Ido pesan nanaing dohonon na perjulu, jangan ada Allah lain selain dari aku, selain daripada Allah yang mereka sembah dan mereka kenal. Tutua kamang dohot tamuinang paingoton nasida dui dipati na perjului naung jinalo nasida marhite-hite si Musa siad debata. Asa unang marakup di bahed debata. Dang jadi marakup au bahenomu debatam. Daido didok di patik na perjului. Jadi ikosai torus dui di paingotot tu nasida asa unang lupa. Ikosai torus dui diajar hot tu nasida. Dang boy sukup sehali, dang boy 2 hari. Jadi model ni pengajaran imanipe ikosongonido ikon nasai di paula-hula doi bana anggiat lohok di rohanai lohok di uto-hutokna jala boy di ulahoni bana sonna tabo to kamang dohot tamuinang ai sahib ni jolma na julu sahatu tikyodo na lupau nate sahib ni bangso Israel ima lupa jala hita pe ido sahita satu saunare hape nabura dope nasida rupani dipaingon ba ngau lotong muse lupa ido benna sai maos rupani didok ala memang ido sahit ni jol masian na julu ido sahita satu saunarion sahit lupa dang holan sahit ni na tua-tuai ala ni umur rupani manang faktor umur dasai jok do didok halupa ubah faktor umur nina sasito na rakola nak kena tua-tua na jok lupa arong do da nak holan na lupa dang diboto di dia di pihak ko buku na dang diboto di dia di pihak ko pulpen na sai lupa ibana arong do ama sape muruk tuinatai idia beko kacamata kuina hape na diulunai do di baik kacamatan da olo do hita mabai kacamata di so saita lului di atas TV dilului di podoman dilului di meja gabe di muruki akageleng na dohot inate duppe ditudu ani do diulum do beko na oma molo ngalu panin na rupane jadi danak peolo do lupa karemaja na poso pe olodo lupa rupani lupa ibana diulaun na kenapa kau nggak datang kenapa nggak kau kerjakan lupa pak inna ai murado madok songoni ama pe olodo lupa mulak tu jauh jadi holak kudu libana dilapoi sapala hudul disi baolo do dang dingok mulak na di telepon do sajau mulak koin na baru pe mulak apa sarang marna mulak koin na alupa dai do didok itor hata lupa do rupane gabe kambing hitam alupa inna duk sahat dijabu rupa digawe didok soni mak mabah lupa inna inat tapi boy do lupa olah lau tu pasar berengi di siak kasitu oroni gawe lupa do along namale dijabu naing mangalopa jadi sahit ni jol manajulu di sahatu sonari ima na macai rekod jadi di paingok nasida sotu ngadong si sobaun na asing dukon ni debata jangan ada ilah lain jangan ada Allah lain selain aku unang marakup debata di bain nasida napa dua hon atik naung adong do debata na asing jadi ini patut dicurigai
ada ilah lain asing ni debatai. Jalan nabui masa doi ati kamang dohot tamuinang. Ai di tonga-tonga ni parugamo na asing do nasida. Di tonga-tonga ni bangso yang sudah punya budaya, punya kepercayaan do nasida do songok kita rupane. Ai dangadong dunia khusus di leon tuah kana porsiai. Dangadong portibi na khusus di leon tu hita. Di portibi na sasadaud do hita sude. Di tonga-tonga ni aka namarragamod do hita. Jala Tuhan Yesus pe didok de rupane. Dibaid do hita di tonga-tonga ni babiati. Alai sutu ngadong nagabe serigala berbulu domba. Idon wai. Tetap de bana disi menjadi domba dang bui gabe serigala. Habak kadongan saha porsiaun di tonga-tonga ni namarragami do nasida. Sahit ni jolma na paduahon asing di nalupa nak kiningani rupani ima mura-mura tarela tergoda. Opetongdo sahit ni jolma na juluon sahatu saunari saitong gabe ahado menular tuhita. Lupa mura tergoda tarela ibana. Lapatan na takola saunari jolma mura tergoda nunga mamuka sian siadam doho si hawai. Tabereng majo dihadadabun ni jolma na parjului. Dana gampang bebana tergoda. Molo dia lakoi, molo ipangakoi, gabi doso debatama ho. Uboto nading gado naroain. Bah, ay tor tergoda doto. Tor terpancing do ibana, tarela do ibana. Hape hola dialang laus disido suluk ro dosai. Akahitau pe boido murah tergoda. Kainata olo do tergola. Molo lau tu pasar manang tu mall. Naing doan, naing doon, naing doon, naing doan. Bebe to kuluna mulak sa pasar. Haci tulukin. Bahasa haci tulu. Ay bagak kuida sude. Tabu-tabu kuida sude. Naing dibuan. Hape dak sadar kekuatan ni dompet narupani. Tergoda. Ama pe bodo tergoda. Danak pe bodo tergoda. Hola dibereng es krim hola makuling loceng nai ma itorin dador. Jadi sahit lupa, sahit murah tarela, sahit ni jol manajulu sahatu saunari doi. Di paingot nasida atik nawang adong do debatana asing. Jadi molo dipaula-hulak hatainak keningan bah sotung sanga adong debata na asing. Na patuluhon tang adong debata na asing dukon ni Jehovah na bui pasikopon bohal perdagingon nasida. Jadi molo maus didok hatai odo na naing dohonon na to. Tang adong debata na asing ni Jehovah na bui pasikopon ngulu perdagingon nasida. Na mangalehon nasida mangan, na mangalehon nasida minum. Jala lapatan na pasikopon logistik nasida ningom. Tangadong. Ayanggo gana-gana ni sileono mangat dui, sileono minum. Dilayani dui, bukan melayani. Iman waing nataida diso. Jadi tangadong debata na asing dukon niau ina asa diboto bangsoi jalata boto tangadong debata dukon ni Jehovah nabui pasikopon ngolu pardagingota nama nariwo kita di sipanganon dosi inumoni. Jalan apa upat tangadong debata na asing dukon ni Jehovah nama jamini ngoluta. Jadi diteket Tuhani do rupane dijamini do hita, digaransi do hita. Nasatia madapingi nasida nang hita di partikianon, baik di waktu susah maupun di waktu senang. Tangadong debatana asing, nabui menjamini ngolu nasida. Na palimahod tangadong debatana asing dukon ni Jehovah,
na manguseho to dina tu pinopar nasija jala mamasu-masu nasida pinopar na sinuaeng nang tu pinopar na sugut tangado. So nataro nakini ngani debatana asingi si layanan doi dang melayani noni. Holat debata Jehovah do na manguseho to dina jalanunga tahalatco ni di minggu natuari. Dileho to dina itu hita laho pasikopok kita mangaleo naka silehon-lehon na argai jala mangurupi hita diaka ulauta. Jala na mangihut dangadong debatana asing dukon ni Jehovah na hea jala barani madok tu nasida unak kamu mabiar unak kamu tahuton unang manod ditodit inna rupani. Baliksa debatana asingi pabiar-biar hon nasida dui jotan. Nasay mangodam-odam moloso dioloi pangiduan nai. Anggotu hatai datu kiahi tadi pabiar-biar malah palauhon pasidikon rohabiarido syak kita. Ido benda didok disi sampai 2 kali unak kamu tahutan, unak kamu mabiar, unang manon ditodit. Ninna disi. Na papituhon, tangan dong debatana asing dukon ni Jehovah na bui pabuahon akan anaing masa sugut hal-hal yang akan datang. Tangan dong. Jadi molo tu ngadokpe na bui rupani meramal dorate, memprediksi guarrape ramalan. Bamolo sitong haleluya. Alai molo salah. Ba majo inna rupani nasopas dein prediksi kadang adong nabue kuarrape prediksi dohot ramalan. Jangankan memberitahu hal-hal yang akan datang saguru sinuaing pe belum tentu dibotoate. Buktina jok do salah prediksi dohot salah meramal salah menebak. Jadi sasitong na kamang dohot tamuinang nunga dihilala bangsoi pabahenan nasida pabahenan ni debata di nasida dia ke arena salpu. Jalekon hati dakonon nasida de. Alani dak pola ragu nasida disi. Di padonganion ni debata nuaing marsugut nang saha rodi saliling nililing na. Adong do pengalaman manis nasida rap dohot debata. Ima uju na pinaharuarni Tuhani nasida sian parhorsihani siam parhorsihan na di Misiri. Saya songon poso-poso do nasida rupani di bahed debata. Diopa, diabing, di haul, di dideng muse. Persis songon poso-poso do. Namangopaho, namangabiko, sian na tubu. Adorang di bortian tubu satu nama tua satu na ubanon dei dua non tabereng di Jesayai anggo debatana asingi guarna pe aji-ajia nate dak panopai natinoppa doi dak pangurupi i baliksa siurupa doi bana dang mangului benda mati doi jala na dipangulu doi asa mangolu. Alayang go debata ibana do na jumadihon portivion do nasa isina. Naung adokyan adorak suadong dope portivion. Ibana do na parjulu jala na parpudi. Alpa dohot omega. Ino na kinata jaha di bagasa turpuki. Atong akamang dohot tamuinang taha porsyai ma debata. Dangadong debata na asing dukon ni debata tay. Jala doktrinon tang buewe holad dinasida tang buewe holad dihita ikon hati dakonota do itu halak na asing asanang nasida pe dohot porsea jala mardebatahon martuhaton debatate amen martangyang mahita moliate madiho tuhat dihatam no kubigi hami pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami be asa diparbuho katami parbuena dengan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tu. Amin.